tadi kepencet ya. Kita tunggu 3 menit. Ini udah berapa? Kita tunggu dulu. Cara pakai YouTube ini ya. Apa? Ngerti Bitan? Ngerti? Masuk ke YouTube. Masuk ke YouTube. Apa sih nyoba ke video nih YouTube? Nikita orang Buat apa? gue suruh balapan sepeda. Sebentar ya guys. Tunggu lama. 2 menit lagi guys. Tadi kadang kita tapi kan. Komen kita. Ayah komen. Aku sudah berpikir. Ya guys, saya melihat dulu slime-nya. Tunggulah. Bentar ya. Yang sabar. Kita 3 menit. 4 menit. Kita tunggu selama 5 menit ya, sabar. Kita sambil main slime ya. Coba lihat. Ini slime-nya terstretchy ya. Guys, sekarang masih nunggu 5 menit ya guys. Ya. Kita mainan slime dulu ya. Ini Slime kurang dulu. 1 menit ya. Stretchy guys. Bikin dari apa ini guys? Banyak. Lem foam ya. Lem foam, Sabun sabun biore biore sama slime slime. Ya itulah. Stretchy. guys, warnanya guys, ini warnanya abu-abu. Tapi kameranya agak Abu-abu, kalau di kameranya warna hitam. Hitam-hitam kayak sunslick gitu.
emang gitu. Tapi aku nggak gitu. Ini sudah 5 menit guys. Kita ambil dulu di freezer ya guys. Ntar ya kita tutup dulu. Ya, ini udah jadi ya. Ini slime-nya jadinya kayak gini. Aduh, nih nggak lengket, tapi agak lengket. Tapi dia kayak jelly gitu, menggumpal ya kan. Iya. Nih guys, menggumpal gimana guys? Jelly. Jadi apa ini namanya? Ini slime. Ada cair gitu. Tapi bisa ditambahi apa? Masuk YouTube kan? Masuk YouTube. Dah ya.